estudiantes de la Universidad Técnica de Ambato y a continuación vamos a proceder con la sometría de distintos animales. En este caso vamos a hacer la sometría del perro. Comenzamos con la longitud de la cabeza, desde la cresta occipital a la punta de la nariz. Su medición es de 23 centímetros. Seguimos con anchura de la cabeza, distancia máxima entre las arcadas orbitales. Esta mide 16 centímetros. Separación entre orejas. Distancia entre los bordes mediales de las orejas en su inserción a la cabeza. Mide 14 centímetros. Proseguimos con la anchura de la nariz. Distancia comprendida entre los bordes laterales del extremo de la nariz. Esta mide 6 centímetros. Seguimos con alzada de la cruz. Distancia entre el ángulo superior del omóplato y el suelo. Su medición es de 41 centímetros. Ya. Longitud del cuerpo. Distancia entre la punta de la espalda y la punta de la nalga. Mide 58 centímetros. Perímetro del cuello. Circunferencia del cuello en su plano medio. Mide 42 centímetros. Perímetro torácico. Circunferencia de la región costal en el plano que pasa detrás del codo. Mide 63 centímetros. Alzada de grupa. Se mide con una cinta métrica desde la tuberosidad ilíaca externa hasta el suelo. Mide 49 centímetros. Longitud del miembro anterior. Se toma desde los dedos hasta la inserción del hombro. Mide 36.5 centímetros. Longitud del miembro posterior. Se toma desde los dedos hasta la articulación de la cadera. Mide 45 centímetros. Longitud de la cola. Se mide desde el nacimiento de la cola hasta la punta de la misma. Mide 36 centímetros. Buenos días, nosotros somos estudiantes de la Universidad Técnica de Ambato y vamos a realizar la sometría en ovinos. Alzada de la cruz. Es la distancia tomada desde la superficie hasta la protuberancia culminante de la cruz. Mide 72 centímetros. Ancho de la cabeza. Distancia entre los puntos más elevados de los arcos cigomáticos. Mide 24 centímetros. Largo de la cabeza.
medida desde la protuberancia occipital hasta el labio superior. Mide 38 centímetros. Alzada de la grupa. La distancia desde la superficie hasta el punto más prominente de las tuberosidades ilíacas. Mide 77 centímetros. Diámetro dorso esternal. Se refiere al punto más prominente de la cruz y la zona esternal, detrás del codo. Mide 94 centímetros. Diámetro bicostal. Hace referencia a la amplitud de la caja torácica en un punto plano vertical que pasa por la octava costilla. Mide 71 centímetros. Ancho y longitud de la grupa. Es expresado en la máxima distancia entre las dos tuberosidades ilíacas externas o protuberancias del anca. Su rango varía entre 15 a 20 centímetros. Mide 22 centímetros. Perímetro torácico. Es relacionado entre el punto más prominente de la cruz, pasando por el costado derecho del esternón, es decir, alrededor del tórax. Mide 115 centímetros. Longitud y ancho de la oreja. Tomada desde la cumbre externa de la oreja hasta la base de la inserción de la cabeza. Sus valores varían entre los 15 a 10 centímetros. Mide 15 centímetros. Muchas gracias. Buenos días, somos estudiantes de la Universidad Técnica de Ambato y a continuación vamos a realizar la geometría en caprinos. Alzada de la cruz. Es la distancia tomada desde la superficie del suelo hasta la protuberancia culminante de la cruz. Mide 82 centímetros. Ancho de la cabeza. Distancia entre los puntos más laterales de los arcos cigomáticos. Mide 30 centímetros. Largo de la cabeza. Medida desde la protuberancia occipital hasta el labio superior. Mide 34 centímetros. Alzada de la grupa. La distancia desde la superficie del suelo hasta el punto más prominente de las tuberosidades ilíacas. Mide 87 centímetros. Diámetro dorso esternal. Se refiere al punto más prominente de la cruz y las zonas esternales detrás del codo. Mide 60 centímetros. Diámetro bicostal. Hace referencia a la amplitud de la caja torácica en un plano vertical que pasó por la octava costilla. Mide 58 centímetros. Ancho y longitud de la grupa. Es expresado en la máxima distancia entre las dos tuberosidades ilíacas externas o protuberancias del anca. Mide 26 centímetros. Perímetro torácico.
es relacionado entre el punto más prominente de la cruz pasando por el costado derecho del esternón, es decir, alrededor del tórax. Mide 101 centímetros. Perímetro de la caña. Se refiere a la toma alrededor de la caña y para su medición se utiliza una cinta. Longitud y ancho de la oreja. Tomada desde la cumbre extrema de la oreja hasta la base de inserción de la cabeza. Mide 23 centímetros. Gracias. Buenas tardes, somos estudiantes de la Universidad Técnica de Ambato y a continuación vamos a hacer la sometría en bovinos. Altura del sacro. Esta medida se toma desde el punto más alto del sacro hasta el piso. Mide 95 centímetros. Perímetro torácico. Se mide con una cinta que rodea el tronco por detrás del codillo, las primeras costillas y las primeras vértebras torácicas. Mide 58 centímetros. Longitud corporal. Es la medida tomada con una cinta desde la apófisis isquiática hasta el encuentro del animal. Mide 117 centímetros. Amplitud de cadera. Se mide la distancia entre las apófisis ilíacas. Mide 40 centímetros. Amplitud de isquiones. Se mide la distancia entre las apófisis isquiáticas. Mide 20 centímetros. Longitud de anca. Es la medida tomada con una cinta desde la apófisis ilíaca a la isquiática. Mide 22 centímetros. Alzada a la cruz. Es la distancia tomada desde la superficie del suelo hasta la protuberancia culminante de la cruz. Mide 87 centímetros. Alzada de la grupa. La distancia desde la superficie del suelo hasta el punto más prominente de las tuberosidades ilíacas. Mide 90 centímetros. Ancho de la cabeza. Distancia entre los puntos más laterales de los arcos cigomáticos. Mide 32 centímetros. Largo de la cabeza. Medida desde la protuberancia occipital hacia el labio superior. Mide 37 centímetros. Muchas gracias. Buenos días, somos estudiantes de la Universidad Técnica de Ambato y vamos a presentar las medidas sométricas del caballo. Las medidas sométricas en los equinos. Como primer punto está la alzada de la cruz, que se mide la distancia tomada desde la superficie hasta la protuberancia caminante de la cruz. Mide 1,44 m. La alzada de la grupa. Se define como la distancia desde la superficie hasta el punto más prominente de la tuberosidad ilíaca. Mide 1,34 m. El diámetro longitudinal, la medida de la cual se toma esta medida va desde la región donde se encuentra hasta un punto de la nalga, el cual determina el largo del animal y además de la alzada. Mide
31 centímetros. El diámetro dorsal-esternal es referencia a la parte más declive de la cruz, superiormente a la cara inferior de la región esternal, inferior correspondiente al nivel del olecranon. Esta medida es tomada con un compás sométrico o con una cinta sométrica. Mide 64 centímetros. Diámetro bicostal. Es el diámetro bicostal. Se traduce por la distancia que existe entre dos planos costales, tomándose como puntos de referencia. Mide 29 centímetros. Anchura de la grupa. La longitud comprendida entre los puntos más laterales y craneales de la tuberosidad coxal. Mide 43 centímetros. Anchura de la cabeza. La longitud comprendida entre los puntos más salientes lateralmente de los arcos cigomáticos. Mide 28 centímetros. Diámetro longitudinal. Es la distancia del segmento recto comprendido entre el encuentro y la punta de la nalga. Mide 1,35 metros. La longitud de la grupa, comprendida entre el punto más rostral y tuberosidad coxal y el más caudal de la tuberosidad isquiática. Mide 35 centímetros. Perímetro del tórax. Esta medida tomada de referencia al punto más declive de la cruz y el esternón, en el plano inmediatamente posterior al codo. Mide 1,71 centímetros. El perímetro de la caña. Es el perímetro de la región metacarpiana o metatarsiana de su tarso medio. Mide 24 centímetros. Muchas gracias. Muy buenos días, somos estudiantes de la Universidad Técnica de Ambato y a continuación vamos a proceder con la sometría porcina. Largo de la cabeza, se mide desde la base del cráneo hasta la punta de la nariz. Mide 20 centímetros. Ancho de la cabeza, medida entre los dos ángulos mediales de los ojos. Mide 10 centímetros. Perímetro del cuello, medida tomada por el contorno del cuello del animal. Mide 50 centímetros. Separación entre orejas, distancia entre los bordes mediales de las orejas en su inserción a la cabeza. Mide 9 centímetros. Anchura de la oreja, distancia entre los bordes medial y lateral de la misma oreja a nivel de su inserción en la cabeza. Anchura de la oreja, distancia entre los bordes medial y lateral de la misma oreja a nivel de su inserción a la cabeza. Mide 16 centímetros.
Perímetro torácico, medida tomada en el contorno del tórax inmediatamente por detrás de los codos. Mide 64 centímetros. Perímetro de la cadera, se midió el contorno a la altura de la cadera. Mide 67 centímetros. Longitud del animal, desde la punta de la nariz hasta la última vértebra caudal. Ya no. Longitud del animal, desde la punta de la nariz hasta la última vértebra caudal. Mide 94 centímetros. Altura de la cruz, medida obtenida desde el nivel del piso sobre el cual descansa el animal al punto más alto sobre la cruz. Mide 47 centímetros. Longitud miembro anterior, se toma desde los dedos hasta la inserción del hombro estirando los miembros. Mide 36 centímetros. Longitud del miembro posterior, medida tomada desde los dedos hasta la altura de la grupa estirando los miembros. Mide 47 centímetros. Diámetro bicostal, distancia entre ambos planos costales, tomando como referencia los límites de la región costal respecto a las proximidades de la articulación del codo. Mide 42 centímetros. Gracias. Nosotros somos estudiantes de la Universidad Técnica de Ambato y en esta ocasión vamos a realizar la sometría del cuy. Medidas de la cabeza. Largo de la cabeza. Se mide desde la base del cráneo hasta la punta de la nariz. Mide 7.5 centímetros. Ancho de la cabeza. Medida entre los dos ángulos mediales de los ojos. Mide 4 centímetros. Perímetro de la cabeza, tomando a la altura de los ojos por el contorno de la misma. Mide 10 centímetros. Perímetro del cuello, medida tomada por el contorno del cuello del animal. Mide 19 centímetros. Medidas del tronco. Perímetro torácico, medida tomada por el contorno del tórax inmediatamente por detrás de los codos. Mide 20 centímetros. Perímetro abdominal, se mide la altura del ombligo. Mide 23 centímetros. Perímetro de la cabeza, se midió el contorno de la altura de la cadera. Mide 9 centímetros. Longitud del animal desde el punto de la nariz hasta la última vértebra caudal.
Mide 30 centímetros. Altura de la cruz. Medida obtenida desde el nivel del piso o mesa, el cual descansa el animal, al punto más alto sobre la cruz. Mide 11.5 centímetros. Medidas de las extremidades. Longitud del miembro anterior. Se toma desde los dedos hasta la inserción del hombro, estirando los miembros. Mide 11 centímetros. Longitud del miembro posterior. Medida tomada desde los dedos hasta la altura de la grupa, estirando los miembros. Mide 11 centímetros. Perímetro de la caña. Se midió del contorno de la caña del miembro posterior. Mide 3 centímetros. Buenos días, somos estudiantes de la Universidad Técnica de Ambato y vamos a realizar la sometría en pollos. La sometría en aves. Como primer punto, medimos la anchura de la cabeza, desde los oídos de la gallina. Mide 8 centímetros. Medimos la longitud de la cabeza, la cual se mide desde el término del hueso del cráneo hasta la punta del pico con ayuda de la cinta métrica. Mide 8 centímetros. Ancho del pico. Se mide con la cinta el ancho del pico. Mide 2.5. Longitud del pico. Esta se mide con la cinta desde la inserción hasta la punta del pico. Mide 4 centímetros. Longitud de la cara. Se mide con la cinta desde la punta del pico hasta la sutura frontal. Mide 5 centímetros. Ancho de la cresta. Se mide entre ambos lados de la cresta. Mide 1.5 centímetros. Longitud de la cresta. Se mide el largo de la cresta con la cinta. Mide 4 centímetros. Alzada del dorso. Se mide con una cinta métrica desde el punto más alto de la cruz hasta el suelo. Mide 27 centímetros. Alzada de la grupa. Se mide con una cinta métrica desde la tuberosidad ilíaca externa hasta el suelo. Mide 26 centímetros. Longitud del ala. Esta se mide desde la distancia de la articulación del hueso húmero con la parte distal de la falange o punta del ala.
Mide 13 centímetros. El diámetro dorso esternal se mide con una cinta métrica desde el esternón hacia el punto más bajo de la cruz. Mide 18 centímetros. El perímetro torácico. Esto se mide alrededor del tórax. Mide 36.5. Muchas gracias.